Анас ибн Малик бохуш, Делан Элчанан цхьа асхьаб хилла, Дела реза хуьлда цунна. Цо боху: «مروا بجنازة». Велла волу стаг дӀаволла боьлхуш бара боху цхьа нах, барам а эцна. «فأثنوا عليه خيرا». Наха тоьшалла дира цуьнан. Делахь ма бакъахь стаг вара и. Ламаз дара цуьнгахь, марха дара, комаьрша вара, оьзда вара, доьналле вара аьлла, масала. Иштта цуьнан тоьшалла дира боху. Оцу наха деш долу тоьшалла хезча, Делан Элча вара боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай докъа ламаз далле хьалха тоьшалла до? Докъа ламаз дина барам а эцна дӀабоьлхуш хилла уьш. Наха олуш хилла, ма бакъахь стаг ву олуш хилла. Ма бакъахь стаг вара аьлла наха. Хаза тоьшалла дина цуьнан. Хаза цӀе яьккхина цуьнан. Ткъа Делан Элчано хӀун олу? Оцу наха деш долу тоьшалла шена гича, Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам, «وجبت», олу. Аллаху акбар. И хезча, Элчан асхьаб Ӏумара ву, Делан Элчан къамел хезча. Анаса ву и хезча. Анаса боху юха: «ثم مروا بجنازة أخرى». Кхин цхьа велла волу стаг дӀахьош нах хьабаьхкира боху. Кхин цхьа нах баьхкира, велла волу стаг вуй, и кешнаш дӀахьош. Наха элира: «Вон стаг вара иза», — аьлла. Вон тоьшалла дира наха цуьнан. «فأثنوا عليه شرا», наха вон тоьшалла дира цуьнан. Иза а Делан Элчанна хезара, Ӏалайхиссалату вассалам. Аллаху акбар. ТӀаккха Делан Элчано олу: «وجبت». Хьуьлла хьалха дика тоьшалла динарг вуй, велла волу стаг, цунна хӀун олу Делан Элчано? «وجبت», олу. ХӀокху вон тоьшалла дина волу стаг вуй, кхуьнан хӀун олу Делан Элчано? Цунна «وجبت», олу. А Ӏумар вац, Дела реза хуьлда цунна, и ца кхета цунах. Цо олу: «يا رسول الله, — олу, — ما وجبت؟ ХӀун ду и وجبت бохуш дерг?» — олу. Оцу меттехь Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу къамелан ойла елаш, ладогӀалаш, чӀогӀа къамел ду шуна иза. Оцу меттехь Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара дӀаволла кешнаш дӀавигнарг варий олу, цуьнан наха диканца тоьшалла дира цуьнан, ша «وجبت» элира, и бохург ду, ялсамани чу гӀур ву элира. Ялсамани ваха хьакъ хилла цуьнан элира. Цул тӀаьхьа шолгӀаниг хьавалирий олу? Валира. Наха цунна вон тоьшалла дирий олу? Дира олу. Оцу меттехь ша «وجبت» элира, и бохург ду, и жоьжахати ваха хьакъ хилла стаг ву элира ша. Аллаху акбар. Юха олу Делан Элчано, хӀара чӀогӀа къамел ду. Аллаху акбар, хӀара чӀогӀа къамел ду. Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «أنتم», шу, «شهداء الله», Делан тешаш ду, «على الأرض», хӀокху лаьттахь. И бохург ду, аша дика ву аьлларг дика ву шуна. Аша вон ву аьлларг вон ву шуна. Цхьана дийнахь Хьажий, Мовсай цхьаьна а волуш хилла хӀума ду-кх иза. Мовсас элира боху: «Хьажа, и хьуьлла боьлхуш генахь хилла дӀабоьлхуш, барам а эцна дӀабоьлхуш хилла. И хьуьлла боьлхуш, — Мовсас элира, — схьахетарехь, дакъа эцна боьлхуш бу уьш», — элира. ТӀаккха Хьажас цу агӀор дӀа а ца хьош элира: «Мовсар, цара дӀахьуш долу дакъа делла дакъа ду те, я дийна дакъа ду те?» — элира. Аллаху акбар. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха Мовсарс элира: «Делахь, Хьажа, ма бехк бац наха хьуна хӀун а аьлча а. Ма бехк бац наха хьуна хӀун а аьлча а. Ва Хьажа, дакъа делла а, дийна а хуьлу», — элира боху. Аллаху акбар. Хьажас элира боху: «Мовсар, хуьлу», — элира боху. «Муха хуьлу?» — элира боху. «Мовсар, и дӀахьуш долу дакъа наха диканца тоьшалла деш делахь, и дийна дакъа ду», — элира боху. «Наха диканца тоьшалла деш делахь, и дийна дакъа ду», — элира боху. «Мовсар, и цара дӀахьуш долу дакъа наха цунна вон тоьшалла деш делахь, и делла дакъа ду», — элира боху. Аллаху акбар.